Bua kukangula njila munene pankatshi pa mayi manene, mayi a muenji mukole, Yehowa Nzambi udi ne bukole. Amene. Nzambi udi ne bukole bua kuladisha bena mvita bonso panshi, ne makalu abu onso panshi, ne biluilu bia mvita bia mishindu yonso, udi ne bukole bua kubiladisha panshi. Aleluya! Ah! Mu Kilisto, Nzambi udi wenza netu malu mimpe mapiamapia. Mu Kilisto, Nzambi udi wenza netu malu mimpe mapiamapia. Tuambululayi. Yehowa Nzambi kena muimanyinapu nansha. Wakuyi bua kubela bantu bandi bua kabapinganyi ku malu abu mabi akadibu benza nansha. Bualu bua musoko wa Babulona wakadi musoko mubi be, musoko wa buenzeji bua mishindu yonso. Ke kayi wakuyi bua kubabela bua ne bapingane kudiye. Malu onso ikale mubakengele, yeye udi ne bua kubenzela malu mimpe ne mapiamapia, malu adi aleja butumbi bua Nzambi. Udi wamba kabidi ne, Nuenu bonso badi badiamba ne nudi bana ba Nzambi, nudi balombibue, nudi basengeledibue bua kutumikila, ke nuenu kumona diakalenga, disanka ne ditalala mu malu enu onso. Aleluya! Amen, amen. Butumbi, butumbi bua wa tshiendelele. Tshitupa tshia tshibidi tshidi tshituambila ne, Ditumikila dia bana ba Nzambi didi dibafikisha ku malu mimpe mapiamapia. Ditumikila dia bana ba Nzambi didi dibafikisha ku malu mimpe mapiamapia. Ndikumbana dia mulayi wa Yehowa Nzambi bua kupesha bantu bandi bapiabapia mu ditumikila dia Diyi diandi ne dia mukenji wandi. Aleluya! Wakajinga muprofete Yeshaya umuambile ne, Juka, yaku ukoka ntema ya bantu banyi tshiena mutu bua kabadibueji ku malu a mu Babulona nansha. Bualu bua bobo kudibueja mu tshibuejakaji tshia bakadi bamane kubuela mu Babulona, nebadisangane mu dipanga dia manga, dienda dia masandi, Lumino lubabu. Aleluye! Bualu bua baprofete ba mashimi nebalue kudibu, nebalue bua kubasesuisha, nebalue bua kubapambula, kadi yabu ukoka ntema yabu, bapingana kundi meme Yehowa Nzambi wabu, ndiku bua kubuenzela malu mimpe mapiamapia. A Butumbi bua wa tshiendelele. Butumbi bua wa tshiendelele. Mona, Yehowa Nzambi munanga bantu bandi, munanga bena Isalele, kayi musue kubajimija, kayi musue kubalekela, wakuleja dinanga diende dinene kudibu. Tuetu bietu netu, wewe ne meme, mushindu kayi utudi bietu mua kupeta malu mimpe mapiamapia mu tshidimu etshi tshia 2023? Yehowa Nzambi udi utulomba, Yehowa Nzambi udi utusengelela bua tuetu kulonda Diyi diende, kulonda ne mukenji udiye utupesha. Bipatuepuka bimvundu. Patuepuka bimvundu munkatshi muetu, mu ditunga dietu, mu ekeleziya wetu, nansha mu meku nansha kudi bena mutumba betu. Tuepuke dipaka dia manga, tuepuke matandu, tuepuke bimvundu bia mishindu yonso, tuepuke difundangana, tuepuke matandu a mishindu ne mishindu yonso. Tuetu bumbushe malu aa onso mabi, Yehowa Nzambi udi bua kutenzela malu mimpe mapiamapia. Aleluya! Tuepuke bijana, tuepuke malolo, tuepuke bena shitalala. Kuyi mumvue bualu buimpe, ukadi uyi kuambila mukuabu. Tuepuka, tuepuke, tuepuke. Bualu bua wewe kuena mujadike bualu buimpe, udi uya kuambila muena mutumba ne, Muatshi wetu uvua muudi mumvue. Mushindu kayi udi mua kupeta biebe malu mimpe mapiamapia? Bituatumikila, netumone malu mimpe mapiamapia ne Nzambi mu muoyo wetu. A Yehowa Nzambi wamba ne, Badi bangeyemena meme kabena bafuishibue bundu. Amene. Aleluya. Matayi wamba ne, Nuenu bantu banyi, nebikale nenu lukuna bua dina dianyi meme. Nebikale nenu lukuna bua dina dianyi. Kadi ndi nnuambila ne, wananukila too ne ku nshikidilu neasungidibue. Amene. Wananukila too ne ku nshikidilu neasungidibue. Bualu bua mu musoko munudi basombe nenu emu, bakuabu kabena basanka, bakuabu kabena bananga badi kabayi basue dina dia Yezu Kilisto. Kadi Yezu Kilisto mubangi ne mushikiji wa ditabuja dietu. Yehowa Nzambi ki tshietu tshingoma, munya nansha butuku udi utuluanganyina mvita. Muana a kutuma, muana a kudia, muana a tshishiku, muana a nzala. Tangilayi, tudi ne bana betu mu nzubu yetu. Ni ngua balume ni ngua bakaji. Udi ukufungila dinanga, umutekele meji ebe wonso, umuenzele majinga ende wonso, umuambile ne, Muananyi udi atshikandindiata, udi tshindindia. Wepuka bilumbu, wepuka matandu, wepuka mayoyo. Amene. Bualu bua tshintu tshionso tshiudi udi ne meme ntshintu tshia mua kukuenzela. Muana au upete orgueil wa bungi wamba na tatu pandi ngenda ndi ngenda nenda pandi ngenda pandi ne mama uyu kupete meji mabi mu njila Uyu mupete meji mabi mu njila, bakupambuisha mu njila webe uwakadi mukuludikile. Amene. Muana udi untambua ulunkasha, ukadi utangila muledi umubandisha umupuekesha, katshiyi umanya ne muntu eu ngua kumvuija ku bantu, muntu eu ngua kundeja njilu wa muoyo.